ចាស់ជាកិច្ចចាប់ដើមនាងខ្ញុំសៀនកិត្យាសូមក្រាបថ្វាយបង្គំគុណម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គនិងសូមជម្រាបសួរលោកតាលោកយាយអ៊ំពូមីមីងនិងបងប្អូនខ្មែរទាំងក្នុងនិក្រ័យប្រទេសទាំងអស់ជាទីគោរពរាប់អានថ្ងៃនេះនាងខ្ញុំសូមបន្តអានសៀវភៅសំណោកជីវិតអ្នកប្រិយមាគីដែលនិពន្ធរៀបរៀងឡើងដោយលោកតាសៀនសាអក្រធរយកមកអានជូនលោកអ្នកស្ដាប់ជាបន្តទៀត វីដេអូមុននាងខ្ញុំបានអានដល់ទំព័រទី200ដល់ទំព័រទី207ភាគទី23បានជាភាគបន្ទរចាស់សូមលោកអ្នកចុចស្ដាប់នៃការអានរបស់នាងខ្ញុំដែលមានជាបន្តបន្តដូចតទៅយល់ទឹកឡើងចិត្តដល់ច្រមុះហើយពួកមិត្តបកថយពីត្រង់សេពីខ្សែត្រៀមដោយសុវត្ថិភាពជួបជួនជាមួយពួកមិត្តដើរទៅវៃទីហ៊ាននៅសមរភូមិវត្តដងតុង ចិត្តកំពុងអស់យ៉ាងស្វាហាប់ដោយមិនឆ្ងាយប៉ុន្មានពីសមរភូមិវត្តដងតុងនេះមានដីទំនាបទៀបជំរែលជ្រែលចុះទៅមាត់ទន្លេពួកមិត្តនាំគ្នាដើរកាត់ស្រុកយកខ្យល់មាត់ទន្លេតាមនេះយ៉ាងរំភើយដល់ពេលសំរុំហើយពួកមិត្តចាត់ការឡើងវៃលៀតវៃសង្គ្រប់ឆាក់ប្រយុទ្ធក៏ចាប់កើតឡើងយ៉ាងមោះមុតដូចឆាក់ប្រយុទ្ធក្នុងខ្សែភាពយន្តទីហ៊ានត្រីមកខាងបាញ់ភ្លើងជួយបំភ្លឺប្រងព្រាតចែងចាំង ញ៉ាំងទេសភាពមាត់ទន្លេឲ្យមានសម្រស់ដោយពន្លឺក្របកំភ្លើងឆ្វាច់ពេញយប់យប់យន់យន់យប់ជ្រៅណាស់ហើយការវាយតបប្រយុទ្ធបាច់ឈាមដាក់គ្នាយ៉ាងចាស់ដៃឥតញញើតដៃប្រហែលម៉ោង3ម៉ោង4ទៀតភ្លឺហើយផ្លូវឆ្ងាយផងក៏ចាត់ការដកថយក្នុងសភាពប្រញាប់ប្រញាល់កុំឲ្យភ្លឺតាន់គិតហើយនាំគ្នាគ្រានអ្នករបួសអស់អ្នកស្លាប់ពពហាប់ចាប់ពពហិញចេញមកវិញចេញមកដល់ត្រង់ដីទំនាប ឃើញទឹកលហាចចុះប្រងចម្រៅត្រឹមកហំដើរលើកជ្រងអ្នករបួសឲ្យខ្ពស់ផុតពីទឹកឃើញតែក្បាលរងងទីហ៊ានត្រៃម្ខាងឃើញក្បាលខ្មាំងរងងដូចនេះហើយក៏បង្ហោះ60 80មីលីម៉ែត្រទាំងវងទាំងវាយឲ្យហោះដេញគ្នាគគ្រឹកគគ្រាក់ទៅធ្លាក់ចំត្រង់ពួកមនុស្សកំពុងតតេះតតាផុតដៃផុតជើងឲ្យស្លាប់លើស្លាប់របួសលើរបួសថែមលើថែមហើយថែមទៀតទាំងប្រលឹមពួកមិត្តទ្រាំមិនបាន ក៏ទម្លាក់អ្នកស្លាប់អ្នករបួសស្ទុះយកតែរួចខ្លួនត្រន់តែមួយថ្ងៃមួយយប់ប៉ុណ្ណោះចំនួនទឹកទន្លេធ្វើឲ្យភ្នំពេញប្រែក្តាមពោពេញទៅដោយទឹកលហាច់លហឹមអញ្ចាញប្រៃទៀបទឹកលិចអស់អញ្ចាញប្រៃខ្ពស់ខ្ពស់ទឹកលិចអស់ជាងពាក់កណ្ដាលដើមដើមត្រកួនទៀបកន្តែរ៉ែជាប់ដីមួយថ្ងៃនោះសោះស្រាប់តែថ្ងៃនេះខំស្ទុះតាមទឹកស្លឹកឡើងក្របួចហើយត្រកួនឆ្លក់ទឹកមុចបាច់យកទៅស្លរឬធ្វើអន្លក់
Ấy lứ, nơi xóa tay tam thân nọt bà nọ, cái bì nụ, tức lịch ở hơi. Ta kịch vay bệnh cái đàm nhắn mách. Rít xài triếm tự tình thân nọt, chất bàn tí, bài mục tư bàn tí. Chích trọng xê xong kháng phá lứ, bí rực bấy, bấy rực bốn, tam tại ách thơ tự bàn. Rít xài triếm bàn đòi thân nọt, bài mục tự kháng. Đàm bấy ca bía cầm ai tì hiền tọp, vầy cái đọc thơ bác bộ mực xài triếm tự tình thân nọt bàn. Rồi ăn đồ vọt mía kia xong kìm chú lộp. Tam bị thí, tiền khám măng một vầy nơi mọt thuyền. Nông cầm đất kịch thả. Ba xong lập khám măng, nơi bệnh cái đàm ốc mùi cái bál. Khám măng nước bánh chún mùi cái bál, bí phân nông bình mốc bòm bình. Thơ anh chân ro tài dục, cớp tài khlong thuyền. Mình ốc tì hiền bí phân nông bình. Năm kéo mình dốc phân nông bình bán thu thú. Cú vía vầy phòng tam cầm đất cháy chạy xong rủi hơi. Có chặt cá riêng ro mùi máu, bí máu, riêng ro dục. Trái miên cho thầm mật, bí bí nhẹ, phá vên khỉa. Lăng váy bí kháng thân nol, cầm áo khám mạng đếch buồn bàn. Ai kháng chừng tật, rứ kháng tròn xế, chánh tật nút, nút có dương trời vầy chết bí nút tại đài. Cứ dương, trời ca rọc con tụt mùi chỉ khỉa bầy nhẹ, mà nhẹ nơi cơ bá, mà nhẹ nơi còn xài. Kết tay bí khám prân ông tụt, rốt giốc rủi khuôn. Ai mà nhẹ nơi còn đá, kết tay bí bánh chọc chuồn, đàm bay rùm lấy cọp khám mạng. Cầm áo khám mạng, bánh xói tới kháng bộ mật, nơi kháng phá lấy tràn bệ. Kết hơi, có nôm khỉa mụt, vơ áo khám mạng sắp, nâng rộ bua rõ thang ngày. Vơ áo khám mạng hợp hếu, chỉ riêng rõ dục thang ngày. Ất miên cầm lăng ấy, bác dốt thân nhạc cá, Ất miên cầm lăng ấy, chanh một vai dường tì. Kết sạch hơi, có nôm khỉa thơ tam cầm nịch trái chạc smục giang sạp bại đầy. Sạp bại đầy chừng kế, cứ kháng chương tất kháng ông tục. Áo tệ đôl mong tục cầm phước mà đón. Khom hạt bàn ông tục, rốt lươn chương tục bà nắng mục vang tê tiệt. Chăm phố xa mò rập hùm vót gò chân, chất xa mò rập hùm bệnh đám, chăm ngay mà kháng sân mà nẹ ở bên nút, có anh chân đài.
Dương đặc sai triêm chật vọt, đặc sai triêm rộp mọt sừng. Chuồn cá, dương đọc sai triêm ép mọt sừng chảnh. Hãy tạ vên khía đá dìm lạ bát, chìa bụ, chìa cọng tiệt phòng. Bài chụp khía tròn ná, vay khía tròn nừng. Đói mình chạm bạch, miên tròn xì. Bảo vay bệnh đám bề ná, có vay có chân bề nụ prom prom khía đài. Đám bay cầm ai khám mắng, chúi khía cợt. Được chân nét, dương miên xa mặt tập hiếp xa mặt tập kích, xa mặt tập cắm, prom tiếng xa mặt tập cá, cướp còn hời. Dương thơ mà chạc cá lửa khám mắng bàn hời. Dương chọn tiền khám mắng bị phnông bính. Dốc tờ vay nửa mọt phía bề ná có bàn tạm chất ếp lùm bạc tì. Lùm bạc tè rương cọp lòng mũi vần nộp. Bước hàng cát hàng lịch, tự lịch ở hời. Bộ mịch, nơi bàn lửa thật nói đôi tuần sai bàn đọm bộ. Mà là hời, bộ mịch, tờ rương cọp lòng phía chùm tử. Bị ụt đống, lòng đã tròn nừng. Bị phân nông bè rì chật rộp, cọp lòng đã tròn nừng. Bị phân nông bà sất, cọp lòng đã tròn nừng. Bị tấng cầm bột, cọp lòng đã tròn nừng. Bị spin trôi trong vá, có plong đã tròn nừng. Bị break nữ, có plong đã tròn nừng tiệt. Mùi dục, mùi thang ngay, lưu tài vơ bẩn, vô tình, báo phần, tính tường, ịt chốc ịt sạ. Anh tha vay kế mạnh ỏi đi. Kế có vay anh mạnh ỏi đếch bạn đài. Plong đi plong. Khlăng nà, mất là mồm tê. Cọp bạch phóng, cọp bồm phóng, plong là kết tích đầy. Bị tạm thân nó, lăng riệp thêng rồi linh chành. Rửa xây, rồi lưng tàng cúng, rồi lúng tàng cùn. Đám ổng bật tật, bắt thật lẽ đùa rễ. Đôi kỳ cấp chí ca thơ chồng cả. Miên tại đám bố thống, đại miên râu nẹ ta mùi đám bật nọc. Đây mình đùa, mình thật lẽ, mình bắt rồi lùng. Trong nay cho thầm mật, đây lẽ luôn bốn át ma được nông tròn xê ảnh nông vĩnh. Trời ban cầm lăng cọp, thơ ở nhọp nhọc tòa khăng, rung cơ rung cua. Thu khăn nông rồi lùng cháu ở hời. Trong tay cọ khúc, thật lẽ đầy tiếng bằng kỳ. Còn tại cọp thật lẽ nông tật, thưa ở trái xa lập ảnh đẹp, tàng chiếc tàng chiếc. Tàng ổn ní, nhóm còn tại liệt rõ đáng, chùn chiếc thả, kháng lúc lồn nốl, miễn xạ bìa vô trả ná. Nghĩ tì hiến, nâng bôl tì hiến kháng lúc lồn nốl, có miễn xa mạng ở đây chiếc nị dụng đài. Kháng cho tầm mật con cháu xâm đạch ở xây hạn nụ, mà chá prê mạng kỳ vĩnh. Có miễn xa mạng ở đây chiếc nị dụng đôi khả nị này. Nít ốc bà mà thả, bái nẹ chiếc nị dụng, nâng rùm khía ca bia sật trời bí kháng kháy về nước. Nước mình đang chia chồng nânh bởi dòi, đó chia chán xâm bám bà nà tì. Mình tế ở lúc, chọc ba nẹ miền xa mạng đầy chết nị dũng. Dâng rồ vô tại khám khí này, mình chụp cho dạng nị, tai chết dũng bà nà. Nị hơi, wrong time, wrong place, and wrong way nụ. Nị hơi khóc bêl khóc còn lại, nâng khóc rửa bếp nụ. Một đó tròn nị, nực hơi mất sợ vốn, rạp ỏi khóm rùm đọc rùm bênh ỏi bán, môn dốt kháng chương rùm đọc bà nà bái từ sắp sắp hiệp ca sợp dôn ai nọc. Lưu tại dôn kháng trường và dôn kháng tập bồn giang chạc đáy. Đám bay rộng đọc bây nô cơ, ở ban môn khám ai rộng đọc nồng bình. Này khánh tế, tớ chỉ dôn và dôn bảo năng chỉ mùi khám ai. Vậy khám ai vinh chỉ gọi tớ. Chốt hẹt ấy, ban chia tớ anh chẳng vinh. Bụi khám ai mình chào cơ bồn, dôn mình chào bụt tế. Bụi dôn đệch bắn mà ngay mà phải đón. Ở chấp rộng đọc bây nô cơ, ban tầm nệ đầy. Thả khuôn nâng bài kết bá, mục chuối vay rộng đọc nông bình, thay xâm đại ấu xây hạn nụ vinh phìm. Trong nay xâm mạng mực, con cháu xâm đại ấu xây hạn nụ. Đó chân nam ai nông vinh, có không vay rộng đọc nông bình, ở bàn môn dưỡng rộng đọc bình nông cổ đài. Rồi dưỡng, mình mến chỉ còn tốt xong cửa ân trả chiến. Xâm rạp tại đa xong cửa, đòi ít kịch thay. Đôi ông ca mà nụ sử thoát nụ tì. Rồi dưỡng, mình mến chỉ sắp rõ chốn ân trả chiến xâm rạp tại thơ bốn. Hai bác cá tự ai bà tê ní, bà tê nút. Tam ổng bơ chất nụ tì. Bà dưỡng, mình mến chỉ còn tốt rộng đọc ổn trả chiệt. Xong rắp tay rộng đọc bà tê ní, bà tê nút. Ai nẹ na nẹ nấy, nẹ ní nẹ nút nụ tì. Tại dưỡng kháng chướng, nâng dưỡng kháng tự bốn. Trong lực tốt một truyền biến, cắn cắp tự đầy cắp bù chia tiện hời. Dốc lệ thá. Một vay lần nốl, một vay phòng bính. Một rộng đọc cắp bù chia, thoái xong đạch ấy sách hạ nụ tiện hời. Bà dưỡng ở trong miền chú mô thạc luôn, mốc chú liên tiết các bài tì. Được chứ nét, bảo tha mốc đầm đo tiện hỏi, cho bác chia mình nghe đánh chánh, đôi vì chú năng bị bọn bà môn rồi chất sập bay nụ tì. Hết bỏ lý ảnh hỏi, đang cho thầm mật dưỡng, không vay rộng đọc nồng bính, ở bàn môn dưỡng vay rộng đọc bây nụ cổ nụ. Đang cho thầm mật dưỡng, kịch vay rộng đọc nồng bính giang mách, ở bàn môn dưỡng vay rộng đọc bây nụ cổ. Đang cho thầm mật rộng đánh tì hiến, tì hiến bác rọt cỏ đánh cho thầm mật bánh giang nì.
Bao anh chích con túc tự bành kế, kế chích mà rin một bành anh vĩnh dạng này. Bao anh rung kế ở tứ cái còn là kỳ lố, kế rung anh vĩnh bấy kỳ lố dạng này. Bao anh cục cọp bạch tân cỏ đáy, cặp bạc họt kế tầm lẹ cọp bạch một vĩnh, tân cổ đông dạng này. Bao anh bành kế tay mùi bảo, kế bánh anh vĩnh mùi giúp mùi tháng ngày mình toàn chụp. Bộ anh trên tay ná một ná, bao ông khlư, bao bộ kế trên tay ná một ná, chí tay lán, chí tay cặp bàn hót dạng này. Bao tì hiền cắn sốt tay cầm phương cầm nợp tụp nợp thầm mấy chết. Ái sạm mạng mật, cắn sốt tay cầm phương còn chết còn chá dạng này. Bao cú bà giật, miên phần phía khó khí nế. Đột dốc con chiếm từ chốn chìm mùi tao dạng này. Tao miền ở vấy chìa cái đầy sẵn khấm. Tao miền ở vấy cú ai sẵn khấm thả. Khám ai anh rụng đọc nồng bình bán. Muốn chút rụng đọc bình ở cầu tế. Chắc chị ọt miền tế. Đại thơ ai khăn tay ở sẵn khấm thay tiệt phóng. Sập tay sập máy thay mùi nút. Giúp thầm mật dưỡng, bán tổ tuôn cầm phương thầm mấy, xâm rập bánh rột khó mùi đám, bí bảo tích chân. Đại dưỡng, mình thật lọp miến, mình thật lọp sổ tốt tại sọ. Rút cầm phương nút, ốc bánh cọp, bánh tay xăng khắp khắp, hắn cầm phương bánh xăng. Bởi chân này, nẹ cánh cầm phương bánh xăng, trời spi thông xăng, đôi kỳ spi thông thân năm còn chất sát lợi ích. Cầm phương bánh xăng, riêng xoắn than đôi miến, cả nông bí chọp khỉa, cả nông mùi chanh xăng. Cả nông mùi tiết, chênh phương ổn sáng, ổn hót chênh chọc, bán trong ngày 20 mệt. Để chân ổn mộc, bán rột cross xạ mờ, chè rưu mình chè. Ổn hôn, xạ mò rộp hùm Campuchia xâm rập ổn xạ cầm phương kỳ sóc. Còn tại lưu tha cầm phương nụ bánh bán tại 20 mệt tí nụ, nụ khmê nẹ ná trong căn cầm phương nụ tê. Bộ còn tại lưu rột cross mộc đó, xài sập 20 mệt tí khuôn tớ bánh nụ khmê tê. Thơ ảnh chân, đôi kì rối nhạc chi xì khu. Tự ai tầm rầy chôn sắp ở hơi. Dốt tam cả bật này hơi. Tớp dốt thầm mật xâm rạch chật. Mình túc chăm đọt bếl. Tớp dốt cầm phương nút tự bánh rọt cỏ tê. Tại trong xạ mơ ấy lử. Trong bánh ấy lử. Thơ sài tốn cả đạo đầy. Cực hơi. Lớt cầm phương sáng. Tự bánh xạ mơ. Nơi lớt xạ mơ rập hôn bệnh đàm tỏa. Chỉ mùi nâng dốt thầm mật xinh xinh tiệt. Đòn móng. Vụ mật túc cầm phương bảo. Hai nhạc bà cầm phương sáng. Có chạy sao bánh chết. Nâng kệ đá. Rông khỉa đài, kẻ cây khlịch sẵn, nâng phương họ vướng, thật lạc bạc, chạy thử lố, vì mốc cà nông bỏ hai chi còn lạc mệt. Miền bàn hạ sập mệt đi cà nông ấy ná, vết nâng chạy cà nông, vết ốc cà nông rất mệnh toán. Đòi xa thá, mốc bị ớt bàn lý, bố môn chạy sẵn nụ chỗ thống, trái lý sần. Bằng toàn mốc, trái dốc cầm phương tìa ri mới đám, bí môn ti ôm khuôn, mốc đã tăng trong phôm xâm bồ, đảm bày xạ hạt bánh phong chỗ trái phân ứ. Ốt đống, phân nông bè rịt trọp, trầm nuôn đọc rạm cọp. Bởi ní, trời đã phê nè ca vay bệnh đám, có chấn, chỉ trông trì thồng. Đàm bầy ấy, đàm bầy bàn lâm trò trị tì hiên lần nốn. Cầm ai lưu xâm lên cầm phương thống, bàn chánh bì phốp xâm bồ. Bộ mật, bàn áo ca lọ được chân ấy. Có chọ dọc cầm phương bàn sáng, tự bàn xạ chỉ lực tì bí tiệt tài. Đói à hàng tháng, luôn bàn lý xóm cướng. Trời tạm cơ bốn, tam rụp bốn rụi hời. Ôi khám ai mờ chọc. Đà ra rồi rìa bình mê kia. Mờ đuông chăn trìa chăng rẽ xa mây. Lưu plech lượt tật tuần lệp tây. Dục dồn rìa trầy mong mùi bật. Bảo srei cổ bán xâm rán luộc. Chùm nô chọt bọt trò chạy chất. Nức khánh kìa đám thlop nâng nứt. Kìa nụ vô mật sách sạp tài. Cầm plương thôn bê xài sập, bê xài muối. Ấm chật sập bí, ấm chật sập rạm bốn. À cá. E đọc rắm, em đọc rắm muối. Prom tên cầm phương đáy đọc tây xây tiết. Có chập đám túc prom prom khỉa. Tính, túng, tướng, kreng, cổ cực, cổ kreng, cổ kreng đầy. Ai thịa ri mùi đám nơi trong phung xâm bầu ai nốc. Bán áo ca lọ đại hới. Có rề khuôn chạc bạch chạc trong kê. Rúc ọc trong nguồn đọc rắm cọp hời. Có tông con tôi làn vững. Tới sốc trong ca lơ vĩnh bạch. Mới tứ cầm phương bánh sáng. Có trong chị ở cha mà ha ở chật. Bán chập đám bánh bánh chè đôi kê đôi ảnh đài. Tay chọn đằng miên rực thiên nụ hiệp dạng ná. Mình đăng chìa toa tùm nông dạng mịch. Còn tay cho cần lưu bàn tịch. Cần nông bạch cứng. Phương chè phlet. Sáng trình bù. Sáng nôn phương hò lăng tới lơ tròn phù. Tới chòi con. Nơi lơ cơ bao còn buộc vào hai mà phây mạch. Phlet một vình. Bộ mịch. Hơn cổ à son một đòn hới. Có đạ mê prôi rốt trình priệt. Sáng nôn phương cổ phlập. Bầm rẻ chích cỏ ấy, can lòng ấy.
sang ấy, lương ấy, bố chia khôn ấy trầm ních anh hòn. Chà, bóng phá ôn bây mạng nhạc sạp chi tí cờ rục. Bác nị tiên đẹp đây ông phì, xăm nọc chi vật nhạc bây mạng ký, để nhìn khá nhóm bàn an chun sạp mạng ní. Nhìn khá nhóm xóm xe trâm tâm tòa tí bì rôi bàm phí, phía tí mà phê bàm bốn tại trâm nị sân. Xóm lộng nhạc, rung chăm sạp phía tí xàm sập, đây là chiếc phía bàn tó nơi vị bì ô cái cài tiệt. Nhìn khá nhóm xóm ọc cốn, xóm cờ rục liền.